Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ikalima ni siga ni vula o Okotova. Sa sega tale ni qai waraki keda na gauna, sa cici tu qo, da na qai kidacala ga, sa laga tale na sere ni siga. Rai cake, raica na kalokalo. Keda sa muria tu ga qo na kalokalo. E sega ni dua na kalokalo tu. O ratou muria na vuku, o ratou lako i Peceliema, na vanua e masu, sucu kina o Jisu. Io. Sa da tu ga qo, sa da tu qo na kalokalo. A tu ga qo, da muria yani. Eratou a rairai na kalokalo vei iratou na. O ni taroga tale vei au e dua na taro, ni bula vinaka turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni veitokani voli mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu ka veitokoni kina e rua na kabani totoka ena noda vuravura. Ni ko sa gunu ti bisikete ena mataka lailai ni mataka, nanuma mo na digitaka na bisikete qo na Bakers Fresh Breakfast Crackers me kemudou icoini ti. E vakatalega kina, kevaka e tiko nomudou lori mai vale, sa lailai na kena waiwai, sa vinakati me sava vinaka na kena windscreen, se pamu beka na cagi ena taia ni nomudou lori. Kauta sara na nomudou motoka kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. A cava via taroga baleta na muri ni kalokalo? Sega, au sa rogoca tale ni o sa tukuna iko ni o sa sega ni vinakata. Iko vinakata na cava ratou kauta? Na cava soti eratou a kauta? Eratou ya dua na lobi, a lobi sulu. Na sovu boi vata kei na so na ma drikau. Ia sa vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua, sa tevu tiko beka na ibe ni kana mai vale. Qori. Sa vakarau tu me vakayagataki na ivakayakavi. Qai bau Lotulevu, e? Vafenisi tale o ta, vafenisi tale o ta. Sa yakavi ni siga Lotulevu vaqo me dua na kuro rourou vakalolo soko vinaka e qai vasivasi kina na ika. Kua tale ni vasi, au sa bolea sara ga me rourou dodonu. Me tu ga kina na rokete, au na ka na dranikau. Me tu kina na rokete, veitalia ke mani vinaka sara vakacava na kena nomu vafenisitaka na lewe ni manumanu, se ika, se cava. Ke sega kina na rokete, au sega ni. Au sega mada ni kila na cava na kena duidui ni rourou vei kedatou e Viti Levu. Au na qai dau saqa na rourou mai vale mo dau irova ni vaqo na kuro. Au via vakasoqosoqo tale i muri. Baleta? Ia, niu kania na rourou mai Koronivasu. Neitou a qai ya, pa, duatani sara. Malumu, malumu. Sa bau kana vinaka dina na rourou vakalolo ya, qai vakalolo vata kei na tinika. Tinika. Ni sa dregata na kena dalo, ni sa dregata na kena dalo. Ni tu i logana qori, rogoca, rogoca. Ni sa dregata na kena dalo, malumu na dalo. Qo talanoataka tu mo ka ni a sa kania oti na dalo me. Oi, a dua na gauna ya. Dua na gauna ya gade tu mo koya vei keitou Wainunu, keirau mani sota sara kina. Sa solia tale tu ga o koya, raica na ulunivanua qori. Lai teitei kina. A cava qori vatukutuku tiko. Itavi, dua na ka au raica tiko vei iko, ni o dau samaki iko vakavo. Au raica ni sa rairai vinaka nomu ikotikoti. Sa set vinaka tale ga nomu ikotikoti mai cake. Qai mai, comfortable. Qai mai o raica tale na kumimu, qai o toro tale vaka e dua tale na, o raica tale na baba ni babamu qo, vaka tale na gaunisala cake koro ina so. Na vuna qo, na vuna dou. Na cava tale? Sa rairai vinaka qo mai cake, sa koti vakavinaka. Na cava tale o qai vakatubu? Baleta au na gauna dou e comfortable qo vei au tu, comfortable. Qo e dau, baleta na gauna au toro kina se trim, e dau bubuta na vanua qo, e dau mosi sara. E dau buta. Na noqu a gade tu dua na macawa mai Vanua Levu. E dua na taro ra taroga tiko vei au. Mai, o cei mada e qase tiko vei kemudou? O iko gone. O iko ni o dabe tiko i lomadonu. Qai rau dabe tiko tacimu o Demesi vata kei Autsumama. O rau na ya, rau sa rairai qase sara ga kemuni rau. O cei mada e qase tiko vei kemudou? Baleta qo na kena duidui qo. Au sa qai tukuna ga vei ira. E rau qase tiko rau vei au, e au gone sara i ra. Na kena duidui qo, au de lakolako beka. E dodonu keirau me keirau na gunu pauda vakalevu. Keirau gunu pauta, e? Me tiko neirau pauta na vanua gunu. Ra qai tarogi au. Na cava sara mada ni keimami raici iko vaqo va na camera, iko rairai gone. Mai ni veidutaitaki iko vata kei rau. Au vaqo kila dua na ka mo na samaka vakalevu, vakalevu taci. Na yalomu i loma. Na gauna e dau vinaka kina na yalomu i loma, o koya na qai seraka mai tuba na kemu irairai. Ia e dina. Me off taki qo na cina qo, me qai laurai na true color. E rawa ni boko sara ga na cina qo, kevaka era na rai tiko mai qo, era na kila tiko, ke raici keda tiko mai. Iko qase, au gone. Io, tu. Tovolea mo toro, toro vakavinaka. Sa rairai vinaka sara ga nomu ikotikoti mai cake. Rai vinaka sara ga, kati vinaka. Tale tu qo na kumi mi raqo. Kei. Qo vaka tale dua na veitavi. Ni gauna sa na, kei, daru sa na, au sa na yalataka qo vei ira na lewe ni vanua. Io. Ni gauna sa na tara kina noqu 2000 ena Moniti macawa mai qo. Au sa na torotoro sara ga vakasavasava. Na itoro e tini mai kena isau e 2000. Na kena itoro, itoro e saurara. Sega, vaka me kena ivakamalua. Kua ni o leqataka qori. Kua ni o leqataka na 2000 na beti sa tukuna tiko qo koya. Kevaka sa na mani qaqa o Viti. Ke ba sa beti dina sara o kemudrau qori. E sega tale ni dua na veiwali dau caka na Dredre Ga Mo Cegu. Qo e vinakata tiko qo koya na 2000 baleta me rawa ni kauta ena koro gone levu. Ena qai laurai mada dua na spare $2 se dua na qai soli vua. Dems, o sega ni rere? O sega ni rere na. Au sa sega ni rere, baleta niu kila tiko na turaga na tuakaqu. Keirau qai ga mai na yakavi qo sa tukuna o koya i tua. Au sa na vakarau caka mada dua noqu kava bera. Io, io. Me kava bera lai cava, sa me stand by ra tu ga na 200. De na mani lakolako. E dina na nomu beci o iko. Au vaqo, ko ni o gone dau rere. Ko dau rere, io. Kila. Au dua na kaukauwa sa tu ni vale, se macala mada vei kemudrau. Baleta beka ni tu na uciwai ya mai Veikoba. Na batabata na bu. Au dau wananavu sara vei au na draki batabata. Au dau ni gone ni moce vaqo me draki batabata, au dau wananavu sara vei au, dau moce vakavinaka. Ni gone ni draki katakata meu qai dau moce, au dau sega sara ni moce vakavinaka. Na cava e vu ni nomu sega ni moce vakavinaka? Na cava na vu? Sega, baleta ni katakata na draki. E sa dua yaqona sivia tu yani, katakata na draki. Au na bogi taucoko e dua na fan e tiko e noqu loma ni rumu mai vale. Qarauni iko tua. Na fan qo e dau lai on sara tu mai vakayawa. Au sega ni vinakata tu. Baleta qo niu vinakata meu moce vaqo me batabata vinaka na yagoqu, dau moce kina vakavinaka. Au sega ni vinakata na turaga na tuakaqu meu serai tu ga mo sa liu. Mo sa liu vei? Me toka kina lala mai na vunevu, sa pasi na yalomu. Sega ni vakataki iko. Sa gauna ni draki katakata qai sogota tale a tari. Io, me cava me buno. Au talanoataka mada na italanoa ya. Io. Qo mai Vanua Levu, qo dua na vanua mai Macuata. Sa lesu mai o na qase qo na teitei. Io. Lesu ga mai o koya na teitei, loma ni vale, qai draki katakata tiko na vanua. Io. Luva soti sara tu na qase qo, dua na sulu vatoga, dadavu tu ko loma ni vale. Dadavu tu, io rau na luvena rau qito tiko i tuba. Rau qitoqito ga na ivakarau ga ni gone. Rau qitoqito ga na gone qo, rau cici mai loma ni vale. Rau cici ga mai o ko ka tagane vei rau. Mai vava sara tu i daku i tamana, tamana i muri. Muri, io. Sega ni bera sara na tamana. Oho! O cei o? O Lemeki. La, o tani tuba, o ataata. Cici tale i tuba, cici tale i tuba na gone qo. Vakalailai, rau qito, rau qito. Cici mai ko ka yalewa, o Amelia. Cici ga mai o luvena o Amelia, mai mokuti tamana tale, sega ni bera sara tamana. Oho, o cei vei rau? O Amelia, la, o tani tuba, o ataata. Ia, mai kubuni vale i cake. Io. Siga ni voivoi tiko tinadrau na gone qo, koya tini mabutu ga dua na sulu vakatoga vaqo i cake. Siga ni voivoi tiko. Iro ga mo kora katubaleka mai iro mai loma ni vale. Davo tu vakatadre i cake o nodratou. Vakatadre i cake? E, sa vakatadre i cake. O. Vakasulu vakatoga? Vakasulu vakatoga tu ga, davo tu vakatadre i cake. Sega tu na soti. Uli vanua, uli vanua tepori. Oti ga sa ia sara mo na watina, isa baci katakata beka na watina. Curu ga mo ko loma ni vale. Mai davo sara tu vei na watina, mo ko tiko sara tu. Katakata na draki caka tu na ka qo. Io, sega ni bera tale na qase. Oho! O cei vei rau? O tinadrau na gone. Sega ni bera tale o koya vei tinadrau na gone. Sogota tari. Sa qai vaqara na gone. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy. We are who you are. Au na vakabula tiko vei rau na veiwatini mai UK. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Bula vinaka Mek Rabeta vata kei na marama na watina o Mere Bai Rabeta, na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. O Mek Rabeta o koya na cauravou ni Raviravi mai na yanuyanu o Beqa. Ko da tu ga qo i Suva, na wavu levu i Suva, o raici tu yani, o raici Beqa. Au se bera mada ga ni bau raica na yanuyanu e vei kina o Beqa. O cei soti so na yanuyanu ko ratou ravi tu ira qo? Yanuca, Yanuca. Beqa Yanuca, ai. Io, Beqa, tiko yasana o Beqa. O Beqa e laurai levu tu ga qo. Me vaka me vei keitou ni keitou tu mai Vanua Levu. Au kila vinaka na yanuyanu o Kaya, o Makogai, o Ovalau. Dou mai Vanua Levu sara, kilai Lomaiviti sara. Io, ni keitou ni laurai, dau votu vinaka sara ga me vei keimami. Io, qo ko tu ga qo na bati ni wai ga qo i Nasese, o na rai ga yani, o raici Beqa ni votu tu mai. Ke a tei kena noqu vicovico ke o rai ni rai. Vakanuinui vinaka tiko yani, ni bula vinaka na wekaqu mai na koro Raviravi mai Beqa. Dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai Naqarani, Noco mai Rewa. Rau sa vakabula sara tu mai na veiwatini mai UK. O Mere Bai Rabeta vata kei Mek Rabeta. A vakanuinui vinaka tiko, rere mataka lailai tiko na vanua, o ratou dau mataka lailai na vanua me travel lai cakacaka. Sa qai dau on tu na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni nodratou lotu. Tukuna rau e vakamalumu vinaka ni waka ni kau. Ni gauna ni sotavi na dredre ni bula, ni lako tu i gaunisala, dau wanavu ni dau veivakamarautaki tu vei ira na Dredre Ga Mo Cegu. Iko kila na cava? Macawa sa oti, Siga Vakarauwai, tauni Nausori makete. Io. Sa 120 na dola e dua na taga tavioka 50, ko na taga 50 na kilo. Oi! Sa 120 e dua na taga. Dua na taga. Sa toso cake na isau ni. Iko kila tiko taciqu, iko rawa ni rawata e sivia ni 120 na dola mai na dua na taga kevaka iko vakasaqara na tavioka. E vinaka, dua na kena vakasama qo, kevaka iko dau volitaki tavioka, volitaka ko ka buta. Dua na taga, tasia, tasia vakavinaka, saqa qai tawa ni plastic. Taimutaka na gauna, ko na gauna ni vakayakavi, baleta levu vei keimami na tu qo na vanua ni cakacaka i Suva. Io. Sa vucesa tale na suka na job qai vale lai tasi na tavioka me saqa. Levu vei ira na marama cakacaka tu qo i Suva, sa ra ka ra dau cakava, suka ga vaqo na job, sa ra dau voli plastic tavioka buta sara ga. Sa yaco ga ni vale, saqa na kena icoi, a lako sara na vakayakavi. Tovolea mada kevaka o dua na taga tavioka qori mo volia mai 120, mai tasia, vakasaqara, qai tawa i plastic taka. 5 na dola dua na taga plastic. E rua ga na vo ni tavioka tiko i loma. Oi, e sa vakasama vinaka. O na raica na 120 e sivia. Iko rawa ni rawata tale kina o 150 se $200 sara. Sa dina. Vakasama vinaka ya. Kena ikarua tale ga vei keda mai na nomu kauta mai na taga tavioka mo mai tuvana. Tovolea mada mo vakasaqara, tawa ni plastic taka me tavioka buta. Qai taimutaka na gauna ni vakasigalevu, se na gauna ni suka na cakacaka na yakavi, qai tuvana nomu tavioka buta, tawa i plastic. Dua tale ga na bolebole levu ya vei keda ni sa va tu ya kena balebale, dau tukuni dua na kena itukutuku ni lailai na supply, e dau tubu na isau ni na price, e? Tubu na price. Kena balebale vei keda na lewe ni vanua, na gauna oqo dodonu meda sa vagumatuataki keda yani na tea na keda. Tea na meda. Baleta me na veivuke na gauna oqo vaka o sa raica, keirau veitalanoa tiko vata kei dua na turaga. Cavuta koya na itukutuku oqo, ni sa vaka e vakilai mai na levu ni lewe ni vanua era sa gole i vanua tani era dau teitei, ka sa lailai era tiko na gauna oqo. Vei keda na vakatawa tiko mai, dodonu na gauna oqo meda sa teitei vakalevu. Teitei vakalevu na kena igu, na kena vinaka. Io, baleta ni o ratou sara ga na tei tavioka, o ratou sa lako na neke. Io. Ko ratou sara ga na dau qaravi yaqona tiko na gauna ni soqo mai na koro, mai vale. Qori. O ratou sa qai. Sa qai. Kevaka iko na raica na gauna oqo sa viavia tiko sara ga o ira na marama kei ira na itabaqase. A tiko na drabaki ni bula 50, 60, 70, sa ra vakatawa koro tu. Kevaka o na raica kina ni sa lailai na ka e tei, sa na lai vakavuna tiko na kena sa saulevu na kena biu yani ena makete. Ya na itukutuku vei keda na veitokani voli mai na yakavi nikua. Qai vakacava o Matt Seuta? O Matt Seuta, o tamai Alelia. O koya mai dau sema tu mai Oamaru mai Niusiladi. O koya qai dau cakacaka tu vaka ni yakavi. Sa dau coba tu na nona headset me vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Qai dau tukuna o koya mai ni qai dau rogoca ga na Dredre Ga Mo Cegu sa vakanananu sara vei Alelia, vei na luvena. Mai Deli Tokatoka, Valelevu. Vakanananu vei Alalia se vei tinai Alalia? De rairai vaqori beka. Io. Qai sema tale tu ga, me sema tale tu ga mo turaga tau. O cei? O Bavai Seremaia. Oi. Na tavale o Mika. Oi, sa. Kele tale bula ko e tukuna o Mika. Baleta na Pupu family. Oi, koya, koya. O qai talanoataka o Mika ni o Bavai dau. Io, koya, koya, io, qai cava? Io. Qai talanoataka mo Bavai, e turaga tau, qori na o Mika. Se bera ni dau sevu, se bera ni lai sevu dua na ka vei neimami ratu se neimami liuliu na koro, o koya sa dau kauta. Ke dua na tavioka vaqo cava na nodratou, sa dau kauta vei na vuvale Pupu. Pupu family. Kauta o koya. O cei, o Mika? O Mikaele. Mikaele ga qo, Mikaele qo? Io, Mikaele qo. O koya me talanoataka tiko ni na matavuvale ya. Ni na matavuvale ya. Ni o cei na, o Muslim, so cei na draiva, ko dau, ma dau marry the Pupu family. Io, qai tukuna mo Bavai. Qori dua sara ga vei ira na dau lai tiko na Pupu family. Dau vaqarai koya na nona taki nona, vaqarai Mika. Gauna se vuli kina. I vo Mikaele. Ratou dau lako ni vaqo na vale ratou Pupu family. Ka renew taka. Oi, o ratou vodo tu ko na kerea me na boya na kila vata. Kila vata. Oi, qai dau lai vaqarai vaqo ko me ka sa lai ka renew. Ka renew. Ka renew tu vei ratou na Pupu family. Ia ni se bera mada ni ka renew, ena sua mada na niu. E, vakabula tu vei turaga tau. Bavai, sara mai Bavai, sema tiko mai Australia. Iko sa rogoca oti ko na italanoa mai Naboutini. Se bera. Ko a laurai ni a tu i loma ni kete ni ika, qo. Me talanoataka. Qai cava, qai cava? Oi, qo e sega ni mai Naboutini. Oi. Turaga kei na marama, qai namaka na italanoa ya ena segment ka tarava. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Bula vinaka tale ga na veitokoni vinaka vei kemudou na ivakalesilesi mai na gunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Sa qai vakabula tu ni vei Tevita, na cauravou ni Kia. E gole mai na koro qo, qai mai talanoataka o koya e dua na talanoa me baleta na saku, e? Na saku se na vorodudu, se cava qori, na cava? Saku vorowaqa. Saku vorowaqa. Io. Qai vakatarogi o koya me baleta na saku vorowaqa, e tukuna o koya e dua na tamani saku vorowaqa levu e coko mai kea. E kasa mai kea na saku vorowaqa qo. Qai sa, e kasa na saku. E kasa sara na saku. Qai sa nanuma o ira me ra sa lai, me lai tuna, e? Io. Me ra sa tuna. Me ra sa tuna. Me ra sa tuna, me ra sa, me ra sa tuna, me ra sa tuna na kai kea. Io, sa qai nanuma o ira me ra sa tunaka mada na ika. Tunaka mada na ika levu qo. Qai sa vosatavaki o koya, e? Ni o ira dau duatani tu nodra vosavosatavaki, io, vosavosatavaki. On mai, on mai. Sa kaya sara o koya, "Ai, ai, mo ila na cava ai?" Ia. Qai ki sa tuna e nai. Qai sa tuna e nai a qoli levu ai. Qatou sa diva mai Ubou. Qatou sa diva mai Ubou. O ratou sa raica na kubou. O ratou sa raica na kubou. Sa raica o ratou, sa tuna vaqo, sa raica na kubou. Ni gauna sa vole yani e nai loma na isele. Qa sa rogo mai a domo. Io. Ei, vakamalua tamata sa tiko loma. Ina alou, ni tou sa dolava e nai. Qatou raici dua na turaga vasu ana tava o tou mai loma. O sa vaqo o ratou na, sa vaqo, o dina tiko sa lasu. Sega, ya ka ni veitalanoa tu ga, au lasu tu ga. Oi, me vaka ga eratou taroga. Io. Oi, iko dodonu mo lako Ninive. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Io. Vinaka vakalevu tale ga na bisikete kevaka o na via gunu ti ena yakavi nikua. Io. O vaqara tiko e dua na ilava ni ti qori. Nanuma tiko na bisikete qo, na Baker's Fresh Breakfast Crackers, dua sara mada na nomu italanoa. Ia qo tu a dua na italanoa me baleta dua na igolegole, ko na sa rau tu vakarau, sa ra vaqo, sa qai liu, ena noda veikoro i ke, eda dau sauma me so me ra lai kana i bure. Kana i bure. Ia, me ra lai kana i bure, me ra lako na gone kana i bure. Ia, o gone qo, sa mani kerekere mai o ratou na lewe ni vuvale, o iko mo sa na gole, mo sa lai kana i bure. Sa ratou gole sara na veivuniwai, me sa lako. Io, e dua tale ga na turaga, e toka tale ga i kai, o koya dau vagataka na bitu, e. Tukuni, kua, kua ni lako na bitu. Gole i vale ni bula. O ira ya sa kalasitaki, sa vakadonui. Oi, na bitu i liu, e? Io, na bitu i liu. O, e vakabauta e levu qo ra vagataka na bitu. O kila. Ni bula vinaka na bitu. Na mutu ro na bitu. Ia, ni bitu o koya ka gagata. Io. Se sega kina na valenibula i liu. Io. O, se na maka mai mai. Segai. Au sa gone ni valenibula, io. Ratou se vagataka na vatu. Oti a sa mani vagataka ke, a tukuna o koya, sega, tukuna o bu. O ratou taciqu, o ratou se gauna ni selekava. Selekava mutu. Ko na iselekava ni tadou. Io, io. Vaele davo sara ga. Taga, taga ga dua na ucu ni vatu ya qai. Io, sa veimama i tuba. Sa qai lako tu na kena veitalanoa, sa qai tukuni ko lako valenibula. E vakabauti mai na matanitu. Mo lako kina. Kakua ni qaravi ke. Ke dua na gaga. Se dua na ka na leqa i ke. Ena beitaki kina o yau. A mani rau veikau mai vaveibuni. Ra mai valenibula, sa bolebole tu o gone. O na rere? Tukuna, sega, o na rere. O sa makutu? Ko sa makutu. I vei o raica? Set mai sa rawa. A rau gole sara mai. Rau sa gole mai valenibula, sa lako mai o ratou sa vaka me kalima ni gone na gone qo. Ia rau veikau tu mai vaveibuni. Nona bubu yalewa veikau tu mai. Sa yaco mai vaqo sa rogoca o koya, iu. Au, a rogoca na mataqali rorogo vaya vei iratou sa caka oti. Sa rai mai o koya sa lako tale mai na kena iboi ni valenibula. Sa boi coko ya sa vakadeitaka yalona. Sega, na mosi tu i loma qo. Na mosi, sa ratou lako sara yani. A gole sara yani mai. Nona gole yani, sa raici vuniwai, sa raica na isele. Sa raici vuniwai, dua na isele ka vale. Sa raica o koya na isele, sa raici, a kila o koya sega. Ia, ka sara ga sa tevu me sa rere. Rere. Oi, li. Sa vuku mai o koya vei nona bu yalewa. Sa raici vuniwai. Rawa? Tukuna io rawa. Na gauna sa ucuna sara mai kina na isele o vuniwai. Raica qo me sa vakaraitaka mai vei koya. Vata kei na icula. Sa vuki tale o koya, vuki tale vamaloto so i muri. Se bera tale o koya vei nona bu. Bu, liu iko. Liu mada iko meu raica. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na yakavi ni siga Lotulevu nikua. Na ika5 ni siga ni vula o Okotova, ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Io. Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Kila turaga tau Mike. Kila na tu tu. Oi, turaga vinaka me veiqaravi na ambulance, ka qo taba ni RT, e? Sega, me na tu mai na koro, e? Io. Na tu mai na koro, ke dau dua me lako ni vaqo i Suva, na tamataqoroi sara ga, e? Io, io. Me tu mai Vanua Levu, e? Me qai dau, oti ya me qai dau lai talanoa, e? Vita ga e lasu se dina. Io. Sa na qoroi ga, e? Qo dua neitou, dua noqu tavale qo. O koya vaka me sa lako mai Suva. Dua nomu tavale tu o koya na wavoki. Isa. Wavoki tu ga. Io, o koya sega ni wavoki tauri se vei. E mai donu tu na bua. Qai lai suria, talanoataka tu o koya, o koya sa dau sisi tu i Suva, e? Kila ni vaka me, vaka me vacerecerei koya ni dua tu na ka, rerevaki, na vajaja, e? Kila keimami ni keimami sa veivacu mai Suva ya. E, dua ga ni dua, dua ga ni dua. Moce na tamata, moce. Ei, a dina, oti ga, dua na makasaka, dua na sogo. E vakaevei tu mada kena ka levu? Qo, e vei tamata vakayago na tavalai. Okay, okay. Dua na makasaka, dua na soqo. Qai sa lako mai keimami, keimami me lai mokuta na vuaka, e? Me lai moku na vuaka. Lai moku na vuaka. Mokuta. Qai sa, qai ko na tamata qo, tavale qo, ko sa dau vaqoroqoroi koya taudu tu ga. Oi, au, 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 e au, e au, e au. Io. Keimami mai Suva, sega tale ni dau, na vuaka sega tale ni moku vaqori vei na kau. Io. Na kena ivacuvacu ga mo biuta. Oi, sa. Keimami, na vanua mo vacuka me connect. Me on point. Io, keimami vulica vinaka na on point. Oi, vulica mai na bua. Oi. Sa qai vavarau tu ga vei noqu brother na kau me moku na vuaka ko. Na ka qori se tale vaqori. Io. Same time. Vacuka ko na vuaka. Qai vacuka na vuaka. Vacuka. Mai. Dua ga i kena. Suka. Noko sara na vuaka. Noko vuaka. Ko na vacuka tiko vaqo. Sa ra qai qoroi koya ga vakalevu mai na koro. Mamataka. Vodo na mataka. Vuki baba ko lai ravitaki tu. Qai vakaraici Katoni kina me sa vaka e sega ni, sa vaka sa lako tu na matana, e. Koya e vakacava? Qai saga o koya me biuta mai tu vali ga, se qai rawa. Tau ka mai na isele, me basu nona taga, qai basu nona taga. Ligana qo sa va tu vaqo, sa va ga qo. Tou teu voli bula. Ramusu kece ligana. A cava ga na vakajaja, sa tu lako na kau mo vuaca na ka vakavaka ni vuaka. Sa varau mokusu tu na kau. Same time, se qai varau mokusu tu vaqo, se qai coko moku. Ka qori vaqo. Ciba sara vuaka, ciba. Ciba na vuaka, vuci na ligana. Ni tau tiko ga na italanoa ni vuaka, qo dua na italanoa a talanoataka vei au o Manoa. Manoa Dawaibalavu. Dua na ka, dua na gauna, eratou qai tiko vaqo mai na nodratou itikotiko, sa rogoca tiko ni sa yaliyali tiko na vuaka. Yaliyali tiko na vuaka ena bai. Tu mada tu ga ko ratou vesu i tuba, eratou sa yali. Mai Bua. A tukuni, vei Manoa. A tukuni ni yali toka na vuaka, yali, yali. A mani vaqo sa raica. Siga levu ni mataka, na gauna cava dou yali kina na vuaka, sa ratou vakamacala sara na gone. Ko loma ni bai tu ni siga levu, baleta ni siga levu keitou se dau lai veisiko vei iratou. Kana ga na mataka lailai, kana ni yakavi, lomaloma ya. Yali tiko na vuaka. Sa kauwai vakalevu baleta sa ivurevure tu na nodratou vuli na gone, na ilavo, ni kena saumi curucuru, na vuaka. Sa laurai tale tu e dua na cauravou ni dau tiko loma ni bai ni vuaka na siga levu. Ka cava na vakawa. Sa vaya tu na kena ilakolako, sa qai mai nanuma o nona ta, nikua me sa na dua na ka me caka. Sega ni rawa ni vaqo, me laurai, sa tekivu sara ga o koya. Vuli me kauta mada me kere vica me kuta vaya. A start tu. Qo sa saga tu qo o koya, me dua me tobo, me sa. Me sa moku. Me sa na vakayacori vei koya ko na va na tavaya qo. Oi. A lako sara o koya. Lako ni vaqo. Eratou kidacala qo e dua ga nodratou bubu. Nodratou tukai. E butako voko tiko. E lako tu ga yani ni tuva na koro, e sega ni. E kila tu na veiwekani ya, e? Na veiwekani. Lako tu yani, oi, sa tara o tukai, sa, oi, sa donu, sa donu. E va tu ya na bula ni tuva na koro. Sa qai lako yani o koya, qai rai ni vaqo ratou na gone. E tou sa raici tukai. Nodratou tukai ga. Sa tu loma ni bai. A lako ga yani kauta yani na dua na matau. Pu. Kauta o koya na vuaka, kauta. A ratou sa rai tu. O tukai qo. O ratou lesu mai, ratou mai tukuna vei nodratou ta. Ei! Ta. Ila na cava? O tukai, o tukai ga e dia tiko na vua. O tukai ga e dia tiko na vua, kauta tiko na vua. Vua na qase qori, a se dia tiko na veirokovi. Sega ni kila tiko mada ga o koya na cava. Na yaga ni susu vuaka, kena ikarua e voli tiko na Mili Mix. E voli. Me qai tu ga me kauta. Sa mateni tiko tamaratou na. A mateni. A biubiu yani o koya, a luva siqeleti, mateni nuku. Taubale yani, vanua vei a 2 na kilomita. Oi, vanua tu kina. 2 na maile. 2 na maile me sa cegu. Sa yaco yani vaqo, ko sa rai yani. Oi! Sa rai ni sa dodonu cake tu na kubu. Qo sa tekivu me ratou sa. Sa coro tiko na vua. A coro. Coro, coro. Oi! Na cava? Sa ratou sauma mai na tiko taka coro vua. Io, a sauma mai. Koya nanuma ga koya de le dua. Qo ratou lelevu, ratou kece na talevu, na momo, dua beka na soqo e caka. Ratou sa mai kauta kina na vuaka qo. Na cava? O cei tukuna mo kauta mai na vuaka? O cei tukuna? A cava mani kemudou, sa sivi vei kemudou na viavia levu. O cei cakava? Kei sa vosa tu yani ni mateni. Mai ke? Oi! Toso voleka yani o koya. Nikua me na qai laurai kina nomudou veiveilevu. Pasini o koya, pasini vaqo. Qai kidacala. Dou via veivacu. Sega ni bera mo ratou i loma. Sega ni dua e vosa. Toso voleka yani, kila o koya o ratou sa lako. Toso voleka yani o koya. Oi! Dou via veivacu. Liu sara tu ga mai dua na tamani tamata loaloa levu ka bula. Vaka me nona momo, e. E cava? O via veivacu? Sega, via mai taroga, sa dou sa kania oti na vuaka. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Na gacagaca ga qai kerea me keitou lai vakayagataka. Yakavi edai sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Nanuma tiko vei kemuni na dau vakaulori, nanuma tiko ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo, e? E qo Dems. Qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.